Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Bapak Wali Nagari yang kito hormati, para guru-guru, alim ulama, imam khatib Kacamatan Patamuan yang kami hormati, Ketua Majlis Taklim Kecamatan, Ketua Majlis Taklim per nagari, mungkin tidak kami sabuikkan satu per satunyo. Seterusnyo, seluruh bapak-bapak dan ibu-ibu, umumnyo muslimin dan muslimat yang telah hadir di Masjid Raya Lubuak Aro Tandikek, Kacamatan Patamuan, Kabupaten Padang Pariaman. Kito basyukur kapado Allah. Ambo, Bapak Ibu, ndak manyangko bisa batamu dengan Ibu. Lah ambo asiangan pangganti ambo tu. Karano malam tadi ambo di DKI Jakarta mangaji dengan Linkos, jua dengan Bapak Arizal Aziz, pemilik Indah Kargo. Lah jam 9 malam masih di Jakarta. Sampai subuah masih di Jakarta. Jam 10 pagi, jam 9 manelepon tuanku wanto. Ah, ndak bisa diindak ni dah, Bapak. Sahinggo se Jumaik ambo tadi debok sambia lalu je. Iyo. Lah baco khutubah urang ku di Ulakan, ambo batibo, lah naiak ka ateh mimbar. Ini Pak Wali demi ibu-ibu Patamuan. Salain mode ko juo rajin ibu-ibu Patamuan ko wirid, dari ma juo ambo cubo, ambo usahoan hadir. Cak. Di lua tu duduak e tadi, mangasak ka muko sajo. Tu tando ibu-ibu Patamuan ko yakin mangaji. Tarimo kasih ibu-ibu, berkat doa kebersamaan bapak dan ibu, kito bisa bertemu hari ini. Mari kito bacokan kalimah Alhamdulillahirabbil. Salawat basarato salam samo kito hadiahkan kapado arwah junjuangan alam, yakninyo Sayyidina Mustafa Muhammad. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Cukup. Janji lah kito arek 2 bulan di balakang, bahwa hari ini kito majlis taklim gabungan sekecamatan. Iyo, betul tu, Ibu? Kini ambo tanyo ati Ibu dulu. Baa parasaan awak kini rasoe? Sanang ati apo rusuah? Sanang apo susah? Awak lah diagiah. Oke. Kalau begitu, mari kito kaji sedikit tentang qalallahu Rasulullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Kun aliman au muta'alliman au sami'an, fala takun rabi'an fatuhallik. Kato Nabi awak, jadilah engkau di dunia ini orang yang bisa mencontohkan, mengajarkan yang baik. Guru mukasuiknyo tu, alim ulama, aliman, kun aliman, adolah engkau manjadi orang alim. Nomor satu. Au, au tu artinya atau, kalau nggak mampu jadi orang alim, jadilah engkau orang muta'alliman, urang nan baraja, nyanten, santri, baraja di pondok. Ndak lo bisa doh, Ngku, awak lah bakaluarga, dapek di awak nomor tigo. Au sami'an, jadilah engkau urang nan mandanga seperti ini. Hati-hati, fala takun rabi'an, jan sampai manjadi urang nan kaampek, maaja indak, baraja indak, mandanga ndak lo sato. Mancaliak urang majlis taklim ko sakik ati ko. Ndak sia urang lai doh wirid Yasin, gai. Ah, kan mulai tu, ah. Ndak sia urang lai wirid Yasin sagalo macam. Kenapa mereka menganggap seperti itu? Hatinya tidak bersih. Atinyo ndak janiah. Ati tu, Ibu, samo jo kacomato. Kalau itam kacomato, apo nan dicaliak? Itam. Kalau barasiah kacomato, apo nan dicaliak? Jadi, kalau ati urang tu busuak, buruak, bungkuak, baruak. Jago kan ambo punyo. Tu ambo caliak mangalo awak ibuik mah tu. Ambo dek ibo dek awak mah. Kalau ambo taruih jam 4 tu ka marasai awak. Jadi mangaji tu, ambo tadi mangaji siko ambo targetnyo jam 2 sampai jam 3. Jam 5 ambo beko di Padang, Bapak Ibu. Ambo di siko langsuang ka Padang. Tu ambo caliak jam. Awak baliak, Bapak Ibu. Kito kaji tigo kini, Pak. 3 kali 4, 3 kali 15 minik, 45. 40 minik lah pakai limo, bara minik pakai ko? Lah pakai 8 minik, ah. Ah, lah pakai 8 minik, berarti tingga, yaitunyo 27 minik lai. Ndak paralu lah awak turun dari jalan, iko kan kito salasai. Malah sajam ko, satangah jam aja jadi yo. Alah, Bapak, malam ko ambo di Jakarta lagi, ayo sajam 6 minik aja lah. Nah, ulang baliak. Sabalum ambo di Bengkulu, di Manak, ado urang siko basobok dek ambo di Manak. Dia tu Manak Bengkulu Selatan. Ah, tu kemarin ambo tu, malam tadi Jakarta, kini di sini. Ah, besok insya Allah ambo Pasaman Barat, Bapak Ibu. Ah, ulang baliak kaji awak. Jadi, jadi urang nan baraja atau manjadi urang mandanga, duo tu target awaknyo. Manjadi ulama, manjadi guru, manjadi orang alim. Ndak takaja awak. Kami nan pakiah, ndak ko ndak takaja kami ndak. Ha, jadi awak minimal andai urang nomor tigo, mandanga. Sia paliang banyak tibo majlis taklim, biaso dapek hadiah pokok ni. Pak Wali bagi ya? Ah, yo mantap Pak Wali. Bara kelompok majlis taklim patamuan, ko nan baju ancak-ancak, ko baju awak ko di ma ko? Kampuang Balah ni. Kampuang Balah. Kampuang Balah. Kampuang Balah ni sabuik. Sabuik urang Kamalatuih JBP. Kampuang Balah. Tuang palak. Kuning nan, oh, maron, merah maron, mano? Kabun. Ah, di kabun ampia siko jago. Kalau nan talua asin, Sungai Duyan. Kalau jambu aia, jambu aia tu batiko je tibo tu. Oh, nyo di lua, kan? Ah. Nak ungu marando di ma? Buah palo. Kampuang Paneh. Ah, maaf, namo indak tatanyo lah, sabananyo banyak di lua bagai, Pak, kan? Pokoknyo induak-induak dunsanak ambo calon-calon masuak sarugo. Amin. Ah, ingek. Jadi, kini ko prosesnyo, Bapak Ibu. Kalau lai tadanga juo dek awak kecek-kecek sutai, kecek-kecek tuangku gak saminggu sakali mulai, sabulan ado juo dapek awak nomor tigo, au samian, pi mangaji ndak ado, bagaja ndak ado, jadi guru ndak ado, pi ka surau ndak ado, ah, jadi awak namo e, cubolah. Jadi, cubo agiah namo wak. Samonyo paja mati sinaha tu nah. Nyo ndak ado sato sumbayang nampak di urang tu. Ka Jumaik we ndak ajan, wirik malam ndak ado, baguru jo tuangku ndak ado, baco Yasin ndak ado, salawek ndak ado. Tu mati, matian namo e, cubo agiah. Ah, yo mati anjiang namo e. Bangi-bangi lagi ambo. Beko sabanta lai ambo pai lai. Ado nan bangi bacaliak ambo lah? Bantuak antu ambo nampak dek awak. Bangi-bangi lah ambo kan ndak minantu awak gitu. Tapi minantu urang Sikumbang iyo bae. Ado urang Sikumbang siko. Caliak lah nan itam-itam. Itam, pagunjiang, paota, palolong. Kalau ambo suku ambo Koto, ado urang Koto? Ah, carilah ancak-ancak tu Koto. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah, minal khataya. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah, minal khataya. Bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, seluruh Majelis Taklim Kecamatan Patamuan yang Kabupaten Padang Pariaman yang sangat ambo hormati. Jadi kini apo masalah kaji ko? Ambo pingin Bapak Ibu, nak ado yang ndak bergabung dalam satu majelis. Tahukah induak dunsanak? Agamo awak kini Bapak Ibu lah tingga dek urang. Kecewa banyak juo urang nan baagamo kini lai. Bantuak e je nyo. Sumbayang ndak pandai. Sujuik ndak tantu. Sarek sumbayang limo ndak jaleh. Rukun sumbayang 13 ndak tantu. Sia disambah ndak jaleh. Sia nan manyambah ndak beres. Di ma tagak manyambah ndak takana. Apo isi sambah ndak lo buliah. Baa bana namonyo sambah ndak lo tantu. Ini, Bapak, memang tugas dikit kami. Memang tugas kami, tapi kami ndak bertugas mantan ka rumah amak doh. Amak yang datang ka surau, di taklim awak, di kampuang awak tu, misalnyo kini ko majlis taklim kampuang, apa tadi namo itu? Palak. Misalnyo ado kampuang Palak nan ni nah. Ah, sakali bara baco Yasin di kampuang ni tu? Sakali saminggu. Sakali saminggu. Jan diabih tu Yasin ge, undang guru awak nan ado situ gok sakali mulai hari ge. Tahu awak baa mako dibaco Yasin, apo hikmah e, baa awak bakaluarga, takah tu lo majlis taklim di kabun, takah tu lo majlis taklim di ateh, di bawah, sagalo macam. Artinya, wakatu nan awak pertemukan sasaminggu itu, isi adolah ibadah di sisi la ilaha. Nan baliak la ilaha. Nah, ini yang harus kito ambiak, harus kito dapekan. Kalau sabananyo, Ibu, tidak ada hidup kita tanpa nilainya ibadah. Silakan manggaleh, carilah pitih banyak-banyak. Silakan badinas, silakan basawah jo baladang, silakan Anda cari apapun kehidupan dunia. Tapi bagaimana bisa majlis taklim itu bisa menghasilkan dengan apo juo nan dikarajonyo, nilainyo harus ibadah di sisi Allah. Caro itu, Tangku. Talok dunia tu ni, namuah dah, lai amuah awak. Karajo awak takatinyo, ka sawah, sawah juo, nan manjaik, manjaik juo, nan ka pasa, ka pasa juo, manggaleh, manga-manga model tu nyo. Cuma, sabalun patang mah, biaso je jingko. Kini nilai ibadah nilai. Amuah awak batunjuakan? Tu baduo, amuah awak tunjuakan? Caro mudah. Bao Tuhan. Yo ancik lo. Disasaan je. Awak ka sawah juo, Ngku. Yo, awak manggaleh juo, awak ka balai juo, awak ingin ka main juo, model mah biaso e. Kegiatan amak-amak ambo, etek-etek, uni-uni, model itu we taruih yo. Cuma baa caro nilai ibadah lai ko? Ndak ado masuak setan lai doh, ndak masuak suuzan lai doh, ndak masuak suku buruak lai doh, ndak masuak sakik ati lai doh. Baa caro ko? Pastikan bila seseorang dengan Allah, pastinyo akan tapaliharo. Kenapa? Kalau urang lupo ka Tuhan, ujuangnyo doso. Tapi kalau takana Tuhan dek awak, amuah awak badoso? Colah, ka sawah. Ka sawah tu awak bajalan apo banaiak oto pesawat? Bajalan tu jo kaki jo tangan. Sia mambuek kaki awak? Ha, takana Tuhan. Sia manggariakan kaki awak? Kudaraik Allah, iyo. Mancaliak mato awak, sia magiah basir? Allah. Mandanga talingo awak, sia magiah samiak? Allah. Bakato muncuang awak, sia magiah kalam? Allah. Kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam, sia punyo? Salamo itu mandeh dunsanak ingek, salamo tu lo mandeh tapaliharo. Tapi salamo anda lupa, doso paliang gadang di ateh dunia ko lah lupo ka Tuhan. Sah lupo ka Tuhan, doso taruihnyo ni. Baru nampak je die barunyo amak laki e tibo, ateh suruik. Tasuruik anu e sadoalah. Yo kok apo-apo e lah, kana ni tanyo wana. Siko mah ado rumah nah. Ko di masajik di uni ko sumbarang ado di uni. Baa tu, Tuanku? Jawabannyo, lupo. Lupo tu mandeh, dek lupo ka Tuhan. Orang lupo kapado Allah, maka semuanya menjadi dosa. Orang yang ingek pado Allah, semuanya nilai ibadah. Ingek itu dunsanak ambo. Urang bilo lupo ka Tuhan, banyak sabab e tu jadi doso dek e. Tapi kalau urang takana Allah, sado e jadi ibadah. Baa di suduik tu kiro tu. Ya, nan di mota tu, ya. Baa suduik. Ado batigo nampak, ado tuo-tuo je, salalu bijak aja. Suduik tu tatanang aja. Wah, bawa pulang. Saguniang tu, kalau lupo ka Allah, semua jadi dosa. Tapi kalau ingek Allah, semua jadi ibadah. Contoh, awak ka Jakarta, awak ka sawah. Kiro-kiro ma nan jauah dek awak, ka sawah pado ka Jakarta? Jauah ka Jakarta. Kalau dek Tuhan Allah, ma nan jauah? Samo je kan? Kalau ka pai ka Jakarta, yo bana, "Ya Allah, ya Tuhan, salamaiklah baa pulang baliak." Maminta doa tu, masuak ungku, doa, doa, ungku, wah, jatah, ungku, doa, malam baliak sampai ungku. Ah, bagian ungku saka 20 aja. Awak timbul ni bali. Ah, yo deh, Pak. Ah, ka Makkah takah tu lo, baru ungku mandoa, baliau, baliau di Makkah, dibali ungku sorban, ciek. Awak timbul taruih je. Baliak doa deh. Nyo doa taruih je. Ah, pai umrah takah. Ko sia pai ka Makkah, ko tangan dah baliak, barangkek, Mak. Ah, ka Makkah ungku doa tu. Pi katiko ka sawah nampak, ko ndak ado pernah baku minta doa. Awak ka sawah, ah, doa nu salamaik bengko, ado dah. Sawah ampia je. Oh, ah, ini mama-mama, ama-ama, uni-uni, ete-ete. Ikolah tando awak. Awak mesepelekan Tuhan di wakatu awak ka sawah. Wakatu ka Jakarta tu baguno na Tuhan aso di awak. Di katiko pai ka sawah, nyo ndak baguno na Tuhan aso di awak doh. Sinan konai awak, konai. Itu awak konai. Yo, kanai, kanai etek namo itu. Yo, baa ni izin ko manuruik ilmu kita, baiak ka sawah, baiak ka Jakarta, baiak ka Makkah, baiak ka ladang, baiak ka rumah mintuo, baiak ka rumah pisang, baiak ka Makkah juo, tetap dengan la ilaha illallah. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billahil aliyil. Caliak bisuak di YouTube Muhammad Arif TBS, Majlis Taklim Patamuan. Apo tak caliak? Ulun asli tu, Pak, leh. Ha, ini Bapak Ibu yang berhormati, ini bukti kita. Di salamo ko iyo, iyo tu betul kecek Muhammad Arif. Ndak bisa dibantah. Kalau giliran gak basasak, gak payah, gak jauah, ayo panah pagunona Tuhan die. Tapi kalau ndak ado, kama-kama doh. Sekadar ka simpang Pokamba je, ka Pesa Piaman je, ado lah. Ado lah, takana-kana Tuhan tu dah mambuang-buang. Kena kocok kau tu sabarantak siko-siko je, pejabat dah, ah, tu kan takana Tuhan dia dah. Ah, iko bapo, di ma PL engkau? Bilo lai sato majlis taklim, kalau lai mangaji awak, urang ndak tibo kini ko, tantu dek kaji kini ko. Lo ndak tibo, sobok aja mok. Bawa sobok aja, padahal tu mencemehnyo tu. Nah, ini bawa pulang tu sanak ambo nan di lua jo dalam. Tolong, Majlis Taklim Perdana hari ini, ba'da Lebaran, patamuan manamo tu manimo musajik. Oh, Lubuak Raya, Lubuak Aro, ah, Kaji Muhammad Arif di situ. Pastikan apapun yang kita karajokan, wajib dan harus bernilaikan ibadah di sisi Allah Subhanahu. Baru salamaik dunia, salamaik akhirat, Bapak Ibu. Baa caro tadi tangko? Caro tangko apa? Caro mangana Allah itu, nyo ado tigo versi. Nan partamo, mangana Allah dengan mancaliak alam. Nampak dek awak urang kayo, bisa duo tajadi ko, bisa lupo Allah, bisa takana Allah. Bilo lai bakaji, nampak urang kayo, ilang urang e, tingga Allah e nan kayo. Iyo apo indak? Tapi kalau ndak bakaji, nampak urang kayo, lupo ka Allah. Kalau ndak ditolong dek siano patang ko dek ko, antahlah lah mati den iko. Mo laki den tu empat ko ndak talok cik Allah je. Den malang dapek laki dek ko lah duo dek ko laki model tu je dapek. Kau ni bara laki ku den, laki den ciek dek ko, tapi bajaso den ko. Awak den lah malang dek ko lah duo laki dek ko. Ndak ado laku kakaik cik Allah. Laku kasinayan je nyo. Nampak alam, nampak urang, nampak problema hidup, lupo ka Allah. Di kito nan majlis taklim, di kito nan mangaji, kito urang Piaman dunsanak. Sumatera Barat tu baik-baik bu nan disagani Piaman. Ndak tahu ndeh, bacarito lah jo urang Cino. Sampai kini urang Cino Piaman nan ndak talok di Mawai. Jadi apo tapi aman? Tapi tingga mau ado urang Cino ngalih sinan? Jo tanah-tanah ditingga, jadi nampak, Bu? Kampuang Cino. Sabananyo, Bapak Ibu, kalau jo perdagangan bagai, kalah Cino dek awak sabananyo mah. Tapi awak kadang-kadang tabaliak, baru mulai dibali urang sado bulek awak bapangenek sakali. Bodoh awak mangenek. Kalau Cino indak, cubo piliah dek awak. Banyak, tapi sangenek. Mano piliah? Sangenek, tapi banyak, mano piliah? Ah, tu ah, banyak. Tu kakalahan awak dengan Cino. Banyak 1 juta, tapi songgoh je. Ah, tu batujuan awak kan? Ah, Cino ndak, bialah 5 piah, tapi banyak sangaik. Limo kali sabanyak-banyak tu banyak. Jadi, urang Cino makin laris galeh, makin dipamurah, eh. Kalau awak ndak, makin laris, makin model. Ya, tu. Lah, bapak-bapak, ibu yang hormati, itu yang pertama, mangana Allah dengan mancaliak alam. Nan kaduo, nan identik dengan kita, mampabanyak ibadah. Maaf, dunsanak, awak sumbayang lah bara kali sahari samalam kini ko lai? Duo kali lah. Bara dunsanak sumbayang sahari samalam? Harapan ambo, kalau bisa, amak-amak, etek-etek, uni-uni, tambahlah lai. Buek gak anam atau gak tujuah bagai lai. Sholli sunnatal duha rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Jam 3 malam, kalau umua 50 katek, uni-uni lah dapek puluah katek, jam 3 malam sah tajago, yakin ambo tu. Lalok jam 9, jam 10, jam 3 tu lah ndak ka sungai awak tu, ha? Awak lah ka WC, jo ma aia mau ditomah awak talatak kini mah. Kan ndak dipituang angin takah dulu ka sungai tu kan? Dulu kan diluncur aja ka sungai Kapau. Ah, kini lah ado WC tangah rumah ko. Ah, sudah baistinja, awak nawaitu istinja minal ghaiti wal bauli, fadlan ta'ala, langsung kito bawudu, ah, suami lah bakaruah. Bialah, inyo latiah. Suami awak tu latiah, siang malam kajo demi awak. Bialah, nak suami tahajud, ya, awak tahajud, awak didoaan suami awak tu. Ya Allah, ya Tuhan. Suami ambo ko ndak pernah sumbayang doh tu. Tolonglah tunjuakan, ya Allah, ko ndak tuka. Yo dek sumbayang, eh, lai. Ah, dari sini, ya Allah, ndak tuka lah. Ah, yo sajo lalok, ah, kajak, aduh, ah, kajak. Doh. Ah, jan dikejar-kejar suami awak, ndak bangih ka ambo. Cuma lah tu doa, eh, tolong tunjuki suamiku, ya Allah. Malam, urang sakadikik ne lalok malam tunduak. Awak berkata dengan Allah. Ambo, Bapak Ibu, sarik doa ambo dak didanga Tuhan. Dulu, Bu, mau carito ndak ado, Bu? Dulu waktu ambo jadi pakiah, kami jadi pakiah ko bansaik sado, Bu. Baiak Tuangku Anto, baiak guru, apolai guru-guru nan tuo-tuo. Bansaik sado alah, oke. Ambo sekolah, ambo pakiah sekolah sakali, Bu. Pakiah iyo, sekolah iyo. Manga awak wakatu sekolah tu kan gagah bana dulu. Gambuik balah duo, model go pindah tu, ambo je mana gagah. Tanyolah kek mantan pacar ambo kena. Manga pulo kalai duo SMA, awak sadang gagah bana. Cewek ancak-ancak sabalah. Dapek pinyakik campak. Lah itam-itam sadolah. Dek camin ado cat lah ka jalai lari je kok pacar awak bacaliak. Agak lah 3 hari lah ampek. Wah, surau dak ado pulang dah, duduk surau je. Mangecek awak ka Tuhan malam. Iyo, ambo ditakdirkan Allah, seperti dak ado babeka sajo. Panuah pado masalah campak. Alhamdulillah, didanga dek Allah. Sudah tu ndak lamo, tahun 2003, ambo dihormati ka jadi ungku dek Buya di Sungai Rotan, dek Buya Ungku Kaliulaan. Sudah jadi ungku tu, awak pulang dicaliak urang, dikonciang bini pasuan. Awak bini nan ka dikonciang. Ndak ado bini, ndak ado. Awak lah jadi ungku, bini ndak ado. Caliak jo bini urang, anu jo. Nasib lah. Kecek awak, bilo lah ka dapek jo bini. Awak mah cewek ko ndak pandai-pandai lai, tapi ndak sapandai urang tu nah doh. Urang tu mah cewek sampai nikah, sampai manganduang, ya, dia. Antah di panga-panga cewek tu. Awak ni cewek tu ndak ado apa jalan dek awak lah. Tasingguang je indak dek awak tu. Ai, inyo bisa manganduang di panga. Urang tu boleh kakarak gini. Lah satahun. Kecek Buya minimal 2 tahun sajo Tuangku. Alah 2 tahun, 2003, 2004, 2005. 2005 kecek awak ado masuak kaji di surau. Kalau awak ndak dapek anak, kalau awak ndak dapek bini, awak ndak dapek laki, awak ndak dapek kawan, doa, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Artinya, "Ya Tuhan, jan padian di ambo sorang, ya Allah. Engkau orang yang sangat memberi dan mengasihi dan maagiah." Tu baco. Manga pulo barakaik doa malam lo, tasabuik lo, sadang tahajud malam sakali. Ah, tibo je urang buruak mananyo lah. Ya, jadilah. Awak amuah je, je. Jan pado indak, bagi Mas Kumbang je, mau. Bagi Cik Opati samo tibo je, mau lah. Ah, cewek ko yo, dapek lo. Ko realita hidup ko ni terjadi ko. Kiro Honda tu tapi ndak pegang. Awak ko kiro nak lawang mini, oh, anak kiro. Lamo anak. Apo nan bagalakan? Lah bini je galak anak je. Udah bini mah anak. Lah anak ciek. Lah lamo, oh, anak duo. Lah lamo, oh, anak tigo, ndak tamu di Honda yo. Ndak tamu di Honda, lain. Daripado babaok wirik rumah, oh, anak tigo lah panuah Honda pegang. Anak ko lah taruih yo, anak kecil lai. Ampek anak. Wah, ndak dio tabuek doh. Di ma ka diatak anak ko lai, eh? Yo, ko nomor bara etek ko? Nomor anam. Yo, nomor anam. Ah, lah ampek anak, lah limo, ndak bisa bok lai. Saparo-saparo bok aja lai. Mamintak ka Tuhan, umah sudah, alhamdulillah, sangenek di Pariaman sudah umah-umah kayu buak. Ya Allah, ndak bisa mambaok anak lai, ya Allah. Dapek pitih kumpua-kumpua, dapek pitih 30 juta, 35 juta, dapek oto Kijang Super. Alhamdulillah, lah bataduah. Lah bataduah, pai awak diundang urang ka Padang. Bali minyak oto ka Padang tu 100. Diisi urang polok tu 70. Iyo, minggu katigo tu Honda aja bawa pai je lai. Honda tekor taruih aja. Aduh, ayo maso tu ya, 2006, 2007 tu ni ya. Kalau kini ya, lain baik. Ah, iyo lah, lah lamo, ndak talok oto, iyo Honda, iyo Honda, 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 ya Tuhan. Ndak talok bali minyak oto tarakhir, ya Allah. Kecek awak tasabuik lo malam, tasabuik. Tak lamo dapek lo oto, dibali oto 105 juta Avanza 2009 tu, ah. Dapek, ah, lai murah nian, padahal 50 ribu nyo. Alah makmur sampai kini, salasai bapak lah baranak, lah sampai anak tujuah. Tu apo awak galak? Salah den. Baranak tu salah tu. Awak baranak den, Pak. Apo salah baranak? Apo? Tondeh pangalaman den. Ah, lain lo pulo panyakik kini lai. Kama pai wak acara mangko, namuah iko tunggu di mangko. Ah, iko lo mode kini panyakik lai. Nyo macam cek ni, ndak cocok tu, ndak iko nopa ndak iko. Yo, Pajero ndak iko, namo Spander ndak iko. Lagak banyak tu itu tu ini tu. Kama pai lah itu je kecek urang. Ah, cek anak bia, tu kalau tu lai kecek anak ambo, Pak. Sudah ko nak, sudah kayo. Kecek ambo. Iyo pulo dengan izin Allah, pitih ndak ado, surau takangko, pai wak mangaji ka Jakarta. Dibalian ni oto Spander juo, cik. Alhamdulillahirabbil. Ah, bulan katigo jo Spander wak ni. Bulan katigo di ma wirik lai, eh? Kali ambo undang tak indak? Paralu nai ko ka iko je kue. Nah, itu Bapak Ibu hasil sholat malam. dakek jo Tuhan. Cubolah den dek. Kini urang banyak mangecek ka ambo sadonyo, ma ka ambo dangan. Di malam, andai surang jam 3 tibo rumah ambo. Ko mambana ambo Tuangku, ah. Bisuak ko Tuangku yo hadir ko awak ka Makkah. Ndak dapek maindahan sabab andai ciek, awak ciek. Kalau kini urang jago sadunia pakai tu berdoa, "Ya Allah, ya Tuhan." Nama. Ah, malaikat ni ada yang tulihan kandak uniang antara ini yang tahu. Uniang mana ada yang tulihan? Ini ada yang sekarang. Entahlah Tuhan, yo ibunya sudah lah. Atau mangko ado wakatu begitu ijabah seperti ko malam, ya, Bapak Ibu yang hormati. Baru sanak liang mau awak sumbayang malam, saudara. Bu, nyo karajo tu, Bu, awak masuak. Kalau mau ibu-ibu marasoan sudah tu, apo hasilnyo? Hasilnyo ndak banyak pitih kayo tu, ketenangan batin. Ambo lah mendeteksi uni, lah ambo caliak, lah ambo cubo, banyak pitih ndak ado ge bahagia tu. Nan bahagia tu dekat dengan Allah. Cubolah urang padusi. Maoh ni, induak jan tasingguang. Awak lai sayang ka suami awak? Kok diagiah awak pitih lai sanang ati awak? Ari Akaik ka balai diagiah pitih sajuta kini ko lai sanang ati, lai cukuik tu? Hai, kaik ka tibo diagiah sajuta duo ratuih lai cukuik? Cek kaik ka tibo diagiah 2 juta lai sanang ati? Akaik cek lai babini cek lai sanang ati? Tu bantuak eh. Bantuak ni tu tando pitih tak bisa manyanangkan doh. Nan manyanangkan tu lah bahagia hati, sanang hati. Kalau banyak nan pitih hati ndak sanang, cubo tan, api ayam, gulai ayam, singgang ayam, ati sadang rusuah, ado samba lado, ati sanang. Mano lamak samba lado pado gulai ayam? Samba lado lamak pado gulai ayam? Ati sanang, bia samba lado lamak, tapi ati rusuah, panggang ayam ndak lamak. Artinya, kebahagiaan tu bawa pulang ka dia. Kebahagiaan talataknyo di hati. Jan pandang kayo suami, jan pandang pangkek urang, jan pandang gagah eh, jan pandang sagalo macam eh. Pandanglah perhatiannyo. Kami laki-laki dah kato, lah 3 ari awak ndak pulang, beko ka batanyo di ma uda lah makan, haniang. Kiroi mujua awak pai kiro. Bisa we video call jo mantan we. Tadanga ondong lo tu, tu, tu. Bang, sabanta, Bang, suami pulang. Muah. Tumbak eh dek patuih dek apa. Uni-uni nan matah-matah ko tamasuak acok tasabuik di YouTube. Memang banyak pengakuan dunsanak, itulah nan manjadi pangka bala kini. Ah, mangaku tu, ayo. Masuk. UBM ogah ni, mama, ibu-ibu, sagalo nan ado di wanita itu, kalau kami laki-laki nampak perempuan cantik, sagalo nan ado dek padusi nan rancak tu, ado dek bini awak sadolah, bahkan istimewa di bini awak, dipersembahkan untuk awak, Bapak Ibu. Kalau nan jauah tu bacilok-cilok, malam ndak nampak lagi di urang ni edo. Tu payah sasak-sasak awak ni, eh. Nampak di urang tu, capek. Kok awak ni galak, aneh. Urang tuo galak. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum, palihara dirimu, wa ahlikum, dan keluargamu, palihara dari narako. Iko dunsanak ambo, saudara. Dunsanak ambo ndak urang Koto jo, ndak urang Piliang, urang Tanjuang jo, Koto Sapasubuan. Sikumbang dunsanak urang rumah ambo, Piliang bako ambo, Mandai atau Tanjuang bako ayah ambo, Mandailing kawan dek ayah ambo, dunsanak. Jan sampai anda terjerumus. Kito urang Minangkabau, alun bakilek alah bakalam bulan sangkok 30, Bapak Ibu. Takilek ikan di lauik lah, di dalam aia lah tantu jantan batino dek awak. Urang laki-laki ko, Bapak Ibu, ambo maleh nyo bisi pek. Sabab ambo laki-laki lo. Sia tantu sipaik laki-laki, nak. Nah, hati-hati dengan mereka. Alah jadi suami wak tu je tu, kecuali suami wak lah maningga, jaleh lo tu, cari ciek lai, minta tolong ka wali. Sabab Pak Wali, alai wali, Pak Wali, ko lah 2 tahun wajo, kakak wali lah ado, bajo bapadian je wak kakak ko ko. Alah balumuik je sumua awak. Ko sih, ko pakai sumua. Kalau ado suami sumua. Balah tangan tu awak. Pas. Lah, bawa pulang tu sanak, kaji ambo ndak lamo-lamo doh, cuma inti sarinyo ambo pengen, nama alun masuak majlis taklim, jan jadi jilatang. Caliak urang majlis taklim, inyo nan ribuik di lua. Bid'ah, Yasin bid'ah, majlis taklim bid'ah. Lah di Aniang eh lah. Nabi dak ado Yasinan. Dulu guru-guru awak ado Yasinan. Bid'ah, salah, sasek. Ndak, ambo maraso tarbantu, Pak Wali. Dengan adonyo persatuan majlis taklim, murah mangumpua amak-amak. Ku, iri songku. Pai awaknyo lah takumpua saragam tu lah itu. Ati polo bilih eh, gini, Bang. Ha, tu, majlis taklim tu politik itu nyo tu. Tu milih-milih, mamilih tu iyolah. Cuma nan intisarinyo dengan majlis taklim awak mambaco ya. Yasin. Basobok samo awak silaturahmi. Mambaco Al-Quran. Mandanga caramah ungku. Oh, rancak tu. Ado awak nan lah bansaik sajak Yasinan ko? Awak sajak masuak Yasin ko ino lah maidih awak. Ado ni? Lai biaso je kan? Ah, tu sanak ambo sadonyo di mana saja berada. Kalau ado adiak awak, kakak awak, uni awak, atau amak awak, alun namuah masuak lai, usaholah. Nah, pai wak ni nah. Ndak malereng di saragam, asal lah baju awak tu, ke. Pakailah di muka awak, dia lah baju biaso. Ah, sajo satu, alah satu beko banyak nan ka dibuek tu sanak. Kito kini agamo Islam terpuruk besar. Ni tu ibu awak mayoritas. Cino tu sangeneknyo, cuma nyo kuasoi sagalo hal kini. Pamarintahan awak dikuasoinyo, ekonomi dikuasoinyo, pertanian dikuasoinyo, lauik awak dikuasoinyo, minyak awak dikuasoinyo, pitih awak dikuasoinyo. Awak lah ko kalah ko jo, ah. Mantua, ya. Awak baranak, Bapak Ibu, lai baniaik masuak santren. Santren ambo nan siap, Bapak Ibu, lah ado urang manolongan mambangun, eh. Ambo, Bapak Ibu, kami salamo iduik, ya, tugaih kami ungku-ungku ko, Bapak Ibu, mawarisi. Jan sampai guru wak tuangku, guru wak ulama maliek, tibo di anak wak ndak tantu ungku dek lai, ndak tantu agamo dek lai. Anda dituntut di akhirat nanti, kama anak bamasuakan e? Tamaik anak wak sakolah, kama anak masuakan e sakolah? Lai ka pondok santren, lai mangaji, lai sumbayang we e, lai poso we e, bapadiayo main chip jo abak e. Kadang diaja dek abak e main chip. Abak chip ang tingga agiah abak lah. Dimintak e chip anak e dek abak e. Ah, diagiah abak e chip dek anak e. Amak ang lai bachip gati. Caliak chip amak ang lah pado. Alah dicari lo dek bini tu chip di wabek tidua e. Lah, ko pasan ambo kapado amak-amak, ibu-ibu, kalau ado yang alun masuak majlis taklim, atau ado alun mangaji jo guru leng, baolah ka surau baliau. Jan padian inyo manjadi jilatang. Jan padian inyo manjadi tukang bid'ah. Jan padian inyo tukang gunjiang awak. Inyo ndak samo jo awak. Itu mangko digunjiang dek awak. Inyo ndak digaek dek awak, itu mangko digunjiang. Itu nyo mangko bingik, itu nyo mangko sakik ati. Karano inyo ndak pai samo jo awak. Lai tadanga? Oi, lai tadanga? Awak lo di bulalang. Sagantak dagang ka pulang, saguik tu maliang. Sabananyo ndak amuah ambo sudah, sudah ambo sajam lai ambo mangaji ne. Pi baalah magak ne, karano waktu yang mambitih kito. Ambo pasan Bapak Ibu, Anda memang lah ditulis semuanya oleh Allah masuk surga. Nabi menjamin, "Kullu ummati dakhala jannah." Dakhala tu fi'il madi jo. Fi'il madi tu makna lah masuak tu jo buku tu. Dakhala jannah illa man aba, kecuali urang nan indak amuah. Sadoe masuak kecuali nan indak amuah. Sia namo nan partamo ndak amuah banabi ka Muhammad. Nan kaduo, ndak amuah batuhan kapado Allah. Nan katigo, ndak amuah maikuik sungguah mantian tagak. Alhamdulillah, Majlis Taklim ka Patamuan, Kecamatan Tambunan, Padang Pariaman, lah mangarajoan sapanjang tubuah, sapanjang mambayar. Sumbayang lai? Puaso lai? Bazakaik patang ko, zakat fitrah lai? Bagi yang mampu lai naiak haji? Ndak bali ameh, Mak. Dapek pitih ongkoih ka Makkah, ongkoih umrah, kami ka badikia sarapal anam di Madinah bulan Maret baru. Sia pai, ongkoih gratis, tapi sayang pesawat kami lah panuah. Ado nan ka pai badikia sarapal anam ka pakubuan Nabi? Ado ingin baniaik pai? Ha, kumpuan. Kito tak sapesawat juo tu doh. Sabab pesawat nan rombongan Buya untuak badikia sarapal anam, tu lah panuah 540 urang labiah. Kini ambo susun, ambo susun, ambo samoan jadwal dinyo. Ambo susun urang, ambo samoan barangkek jo baliau. Tu rancana masa. Agi bulan apo? Bulan Maret masih lama. Badikia sarapal anam. Ongkoih gratis. Ongkoih, ongkoih kecek. Ongkoih sia nan ka pai? Awak lah kayo ko gratis inyo. Duo hari ka pai, eh? Ah, iyo, pesawatnyo lain lah. Bagus je pesawat ko. Ah, duo hari ka pai tu, iya. Awak urang Piaman ko kan lain lah, dapek pitih bali ameh, bali tanah, bali umah, ba. Ndak itu doh, Ndeh. Pailah ka Makkah tu nan banyak urang Jawa, urang Jawa dapek pitih tu ongkoih umrah. Awak ndak bali ameh, lakek ka nan kayeh, neh. Ah, dak ko tuka tu alai. Dapek pitih sajuta, 2 juta, balilah ka ameh. Ah, cukuik ko 10 ameh, alah 20 juta mah. Alah bisa awak pai umrah tu mah. Mangunjungi Rasulullah. Iduik ndak ado tanpa ibadah. Awak mati, ameh tu bisa dibawa mati? Kan tingga je kan? Rancak ongkoih ka Makkah, kok ndak sadakahan ka ambo. Allah, Allah, ko mato ku Bandaro Sati. Nah, iko Mamak Arif Sados, iyo, Mak. Ko galang lai 20 ameh ku, ah. Ah, sadakah ko, ku buek lah ka surau ku, ah. Ah, suang timur ni. Cubolah, Aga Yusuf Mansur tu, ah. Sadang ceramah ko kalua, bulan bapak galang, datang ka galang. Ndak usah ko geger sadakah tu, Lik. Dapek galang tu saliter ni, Bang. Galang, sumbang, bukan sumbang, sini, sumbang ado tu. Di awal piah ciek ni, ko adih tu, kalah. Oh, pulang balai. Ko indak, sadakah tigo kali pilih, Bang. Dapek 2.000, balah. 2.000 hamba Allah, ko disabuik tu. Cimalu Tuhan jo. Lah, jadi Bapak Ibu, artinyo apo kaji kito tangko? Ambo pingin bana Majelis Taklim ko lah rami ko, Mak. Lah banyak ko, Mak. Tapi kalau untuak kebaikan ko dak ado bateh doh, Pak. Awak lah pitih sajuta, ingin awak 2 juta kan? Yo. Awak ado 10 urang, ingin awak jadi 20 urang kan? Yo. Awak ado ampek kelompok, ingin awak jadi limo kelompok kan? Yo. Itu ndak bisa dengan diam tu, Mak. Urang berbisnis, Mak, kalau Mak mangecek jo urang pembisnis gak sahari, Mak, ambo duo hari jo Andi, jo Arizal Aziz. Arizal Aziz tu tamasuak pengusaha paling sukses lah tu. Duo hari ambo jo iyo bana termotivasi, Mak. Nak buah iyo bana, waktu, waktu, kejar, kejar, siap, laksanakan, kerjakan, habis, harus habis. Oh, mode ko, iyo. Alah tu lo majlis taklim. Ko indak, awak bisa tali talaki, tai. Nah, mangulai je lonceng ai. Layu, weh. Bang, ini bisa ko di ma, mantau di ma, wadin. Dia wanu je, soe ajo ko lah nulon tu, eh. Ajo. Ah, jadi, ambo memotivasi anda, mudah-mudahan di bulan depan atau bulan tahun depan, atau bilo sogok lagi, labiah rami lagi. Amin ya rabbal. Amin. Oh, kaji pulang. Nan partamo sakali, indak ado awak sampai manjadi urang nan kaampek doh. Maaja indak, baraja indak, mandanga indak lo doh. Bararti awak urang nan kaampek tu ni. Fala takun rabi'an, jan jadi urang kaampek. Ndak maaja, ndak do tu doh. Baraja, ndak do lo tu doh. Mandanga, ndak lo sato awak doh. Bararti pasti jadi urang nan, jan sampai. Itu yang pertamo. Nan kaduo, isi waktu hidup anda dengan nilai ibadah. Artinya dengan apa? Dengan mambawa la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Dan terakhir, Bapak Ibu, ambo motivasi, tolong bao dunsanak awak, nan ma nan alun majlis taklim, nan ma nan alun berbaiat jo guru, nan ma nan alun namuah pai ziarah, nan ma nan alun namuah mandoa dunsanak e. Dengan mangaji takah ko lah tahu awak bahwa induak dunsanak tu paralu doa, guru tu paralu kito ziarahi, kito paralu baziarah ka pakuburan induak awak. Kalau ndak ngaji awak, lai namuah tahu awak, Bapak Ibu? Ha, oleh karena itu, terima kasih para pengurus majlis taklim se-Kecamatan Patamuan, Bapak Wali Nagari, Bu Camat, Apak Camat, sampai kapado ketua majlis taklim, seluruh anggota majlis taklim, ndak ado berbeda dari ambo doh. Sadonyo dunsanak ambo. Kito kini rayo halal bihalal. Halal artinyo barasiah, bi artinyo batamu, halal artinyo janiah barasiah. Halal bihalal, bertemu urang nan lah barasiah dengan urang nan lah barasiah. Baa dunsanak, lai sanang ati awak kini? Alah bamaafan salah suami tu. Alah babayia utang. Bayia utang, maafkan kesalahan urang. Insya Allah nilainyo ibadah. Kito beribadah di dunia ini untuk mencapai hidup di akhirat salamo-lamonyo. Hidup di dunia hanya sementara, di akhirat salamo-lamonyo. Mudah-mudahan dengan mangaji kini mendapatkan berkah dari Rasulullah, mendapatkan syafaat dari Nabi, rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo kaji banyak bana sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Mohon maaf. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Baik kito lua dalam, lai bakamaafan awak sadonyo. Oi, lai bakamaafan sadonyo. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.